Dir zot bonzour. Mo salie bann dimoun ki pe swiv nou lor social media. Ena boukou pou koze, me nou koumans koz lor bidze. Kone mo ti dekrir bidze lezour ti prezant bidze. Mo trouv sa pli apropriye ki zame. Minis Padayachy, li kouma enn marsan kalamindas. Li fer larzes, li paret gro, li gout siro, me li fonn dan ou labous. Se exakteman sa bidze la. Se dernie bidze Padayachy, kouma nou kone, dan enn gouvernman sortan. Li finn enn bidze, li ti krwar li pou sey amadwe lapopilasion lavey eleksion pou sov zot lapo, me li pa finn regle okenn problem, pena okenn vizion, pena okenn nouvo sekter ki'nn kree. Pir, seki pir, li'nn manipil bann sif. So bann sif fos. E li pa finn adres bann problem fondamanto de lekonomi. Nou koz de linflasion dabor. Kone linflasion, ena bann konsekans bien, bien grav, mo kone ena dimoun pa realize, mo pa tro kone. Linflasion pou bann prodwi de premie nesesite, setadir enn dimoun pe oblize aste manze, kouran, pa 7 poursan, li 20 poursan. 7 poursan la pa reflekte realite ekonomik. E linflasion, li detrir enn lekonomi sa. Se pir lennmi, mo krwar kikenn inn dir sa. Sir Rama Stanley inn dir sa. Pir lennmi pou enn popilasion. Ou pouvwar dasa bese, kou de lavi kontigne ogmante, e li pe deliberaman depresie roupi. Se enn devaliasion, li. Roupi pe kontigne degringole. Seki vedir ou roupi nepli ena mem valer ki li ti ena. Savedir kas ki li pe donn ou, bien bon, li pe donn ou kas, me se enn ilizion ki li'nn kree. Sa larzan ki li pe donn ou la, li vo selman lamwatie ki li ti vo an 2014. De 2014 a zordi la, ou realize dolar, roupi inn depresie vizavi dolar par 48 poursan. Li ti 46 poursan, pa telman lwin de sa, li vinn 48 poursan. Pou ero, li 30 poursan. Pou liv sterlin, li 21 poursan. Rezilta, kou de lavi pou kontigne ogmante. Mo donn nou de trwa sinp lexanp, hein, mo pa ale donn tro boukou lexanp. Nou pran enn zafer ki dimoun morisien kontan, fromaz Kraft. 2019. Mo pa al 2014, hein. Si mo al 2014, pli lamerdman. 2019. Enn bwat ti 68 roupi 4 sou. Zordi, kone konbien li ete? 94 roupi 19. Savedir li ogmant par 95 poursan. Enn bwat tuna, 2019, 45 roupi 10. Azordi, 67 roupi 75. Enn ogmantasion de 52 poursan. Lasos tomat pilchard ki tou dimoun servi. 2019, 72 roupi 85. Mo'nn fer bann sif, donn bann sif la, se bann sif ofisiel de Statistik Morisien ki mo pe site. Mo pe, dan sipermarse, zot dir mwa li pli ot ki sa, me mo pe dir sif ofisiel la, mwa. Lasos tomat, 72 roupi 85, li vinn 111 roupi 48. Savedir 90 poursan ogmantasion. Pomdeter parey. 1 kilo an 2019, 37 roupi 40, zordi 50 roupi. Savedir li ogmant par preske 50 poursan. Enn zafer ki mo trouv pli dramatik ankor. Nestum. Boukou paran servi sa. Semenn dernie, pa pe dir 2019, se kwa? Semenn dernie, li ti 125 roupi. Azordi, 147 roupi. Kouma mo dir ou, bann sif ofisiel. Donk, se enn ilizion moneter ki li'nn fer. Li kapav donn ou 20 000 roupi, 30 000 roupi, me kouma ou al dan sipermarse dan de semenn la, ou pou trouve ou pa pou kapav ranpli ou kadi kouma ou ti ranpli an 2014. Pir pe arive. Ou kone, boukou Morisien vwayaze zordi zour. Ou ena bann ti konpagni, bann PME. Ena osi bann Morisien ki ena zot zanfan pe etidie deor. Ou kone zordi pa pe gagn deviz etranzer. Non selman dolar, ero, liv sterlin, pa pe gagn lor marse. Pe dir zot atann pou gagn pli tar. Dakor, pe mank enn deviz, bann deviz. E lerla kan mank deviz, ou kone ki arive? Bann dimoun, ou pa kapav blam zot, zot fer seki apel forward buying. Setadir, zot ena enn marse ofisiel, enn marse nwar. Kot li dir ou, ok, labank zordi pe vann enn dolar, mo donn enn exanp, 47 roupi 67, be ou atann 3 zour. Me selman kan ou atann 3 zour, li kone li, dolar pe monte, roupi pe bese, ou pey li 49 roupi. Parfwa li plis ki sa, li ant 2, 4 roupi. Parski roupi pe kontign degringole toulezour. Toulezour bann kou pe monte. Get fret ki mem monte la. Alor, zot atann, zot gard li pou zot vann li pli ser, parski zot kone roupi pe kontign depresie. Linflasion, depresiasion roupi, otomatikman kou de lavi pou ogmante. Kone enn zafer ki dir dan economics, pli grav ankor, se pa linflasion, me the expected rate of inflation. Seki ou panse li pou vini. Lakoz samem dimoun gard so liv sterlin, se pa so ero, se pa so dolar, parski li panse, e li pli grav pou bann biznesmenn. Pena klarte. Zot pa kone ki inflasion pou ete diman la. Tousala pe kre enn problem pou nou lekonomi. Enn paran, bann paran ki ena zanfan pe etidie deor, ou kone, dizon, Langleter, li pa pe gagn liv sterlin. Pri ofisiel, enn pri. La, ou kone konbien pe aste liv sterlin lor marse nwar? 63 roupi. Li ti 47 roupi an 2019. 63 roupi zordi lor marse nwar. Me bann PME pe gagn boukou problem, pa pe gagn deviz, be kouma zot fer zot biznes? Apre sa, bidze la, Padayachy, seki linn fer, linn zet petrol lor dife linflasion, ki pou kontign ogmante, roupi pou kontign depresie, pri de lavi pou kontign ogmante. Toulezour, toule 2 zour, pe trouv bann pri pe sanze. Al get bann pri medikaman. Ena dimoun donn mwa bann sif, e mo pa le mansionn tro boukou sif zordi, me se inkrwayab. Se enn rezilta dezastre de politik moneter e fiskal de Padayachy. Li pe les roupi degringole expreseman. La, lafin zin, pandan lane finansier ki fini, la, li pou montre so balance sheet meyer ki ou krwar li ete. E lor la, seki grav, zot fabrik bann sif. Ou kone mo pou dir enn zafer? Bann fonksioner pe dir zot soke sa kalite pe fos bann sif la. Sink sif pe fose. Defisit bidzeter, det piblik, export services, rezerv Bank de Maurice e PIB. Zot depans pli boukou kas andeor bidze pou fer defisit bidzeter paret mwins, det piblik paret mwins. E lor la, zot servi SPV, Special Purpose Vehicle, ki sa osi pa rant dan bidze. La, kamarad lider lopozision Alvin Boolell, li dimann sa, li dir sa so diskour. Kan ti poz enn kestion osi. Le PIB, linn ogmant li artifisielman, linn tir 100 miliar, pa 100 milion, 100 miliar depi global business, li met li dan PIB. Alvin Boolell ti poz sa kestion la. Ala ki mem pe kouyonn Morisien, mo bizin dir. Si ou get bidze, ler ou analize, CWA, wastewater, Metro Express, li pe donn kas sak lane la, hein? Me pena okenn ranboursman. E seki li fer pou li pa pas sa dan det, li apel sa equity, sa kou la. Alor, li pa pas dan det. Kas rezerv Bank de Maurice, nou deza koz sa. Li pa pe kont li dan det, hein. Pourtan, li pran kas de rezerv, mo le dir. Li pa pe kont li dan det. Pourtan, IMF inn tir so latansion ki bizin kont sa kas li pran la dan det. Li pa konte. And then, special fund. Donk, bizin mo trouve bann sif la. Le 30 zin, ti ena 13 miliar 246 mil roupi ladan. Azordi, nou ena konbien la? 883 milion. Nou pe sort 13 miliar kiksoz, nou vinn 883 milion. Li pe netway partou. Zot pe fer enn politik de terre brûlée la. Parski zot kone la, zot pe ale. Alor, nou gouvernman pa gete ki pou fer. E lor la, plizier efe danons dan so bidze, e pou fer ou gagn riye, enerzi renouvlab. Ou kone konbien ti ete an 2014? 23 poursan. Gras a linstiti ki mo ti mete, Maurice Île Durable, mo ti amenn profeser De Rosnay, ki enn exper renome mondial, plis direkter nou kamarad Osman Mohamed. Li pa ti dan politik sa lepok la. Olie li ogmant sa enerzi renouvlab la, pou nou depans mwins lor nou fossil fuel ki nou inporte, li finn diminie. Li sort 23 poursan an 2014, li vinn 17 poursan la. E selman misie Padayachy anonse, li pou 60 poursan an 2030. Sekirite alimanter parey. Nou prodiksion lokal, inn ofer diminie. E li anons sekirite alimanter, me ofer li pe diminie. Mo fer ou kone, kan Satis Faugoo ti minis lagrikiltir, nou ti fer gran zefor pou nou vinn inpe plis, nou prodwir plis lokalman. E tan ki mo rapel, zwayon, mo krwar lay, nou ti self-sufficient. Pomdeter, mo krwar nou ti pe inport boukou mwins. Lot efe danons, rivier, sa mo bizin riye, Rivière des Anguilles dam. Nou ti fini koumans prosedir. Parski nou kone ena problem delo. Zot, zot ti promet pou gagn delo 24/7. Depi 2014, sa inn promet. 10 an apre, ankor pe atann. 10 an apre, Rivière des Anguilles dam, ankor pe fer mem la. Nou finn gagn 10 an. Enn proze ki nou ti koumanse an 2014. E lor la, pena okenn nouvo sekter ekonomik. Zero. Dan 10 an, pena okenn nouvo pilie ekonomik. E lor la, parey, lefe la, nou rapel 2014, dir, oh, pou fer enn lizinn bisiklet. Ziska ler mo trouv enn bisiklet la. Nou size pou fer indistri farmasetik. Mem vaksin, zero. Lefe danons. Bla, bla, bla. Pir, kone ki zot inn fer? Fena dimoun pa realize, zot inn met an danze nou global business. Parski zot finn negosie avek Lenn kom amater. Ni kan mo ti Premie Minis, ni kan kamarad Paul Bérenger ti Premie Minis, nou pa'nn les sa arive. Mwa, mo ti demann enn garanti Premie Minis a lepok de Lenn, hein, Manmohan Singh, lor papie, ki Moris pa pou perdi so bann lavantaz, pa pou tous. Parski Lenn toultan ti anvi trouve, li panse ena bann soz lor round tripping, et cetera. Nou ti demande non, pa tous sa. Zot, zot finn al sign enn amannman la, ki lor Moris pou vinn pir ankor. Ou realize kan mo ti Premie Minis, Moris ti premie larout investisman global business anver Lenn. Premie. E zordi, ou kone ki ete? Moris sinkiem. E pe bese mem la. E pou bese ankor ek sa nouvo amannman ki zot inn al signe la. Mo panse zot inn fini signe. Donk, se enn regresion dramatik dan enn sekter ki ti enn pilie nou lekonomi. Dramatik par zot amateurism. Zot pa konn negosie, zot pa swiv dosie, zot pa lir dosie, mo pa kone ki zot fer. Seki fer, pli vit zot ale, le meyer pou Lil Moris. Bizin ranplas zot par enn lekip ki konn travay, ki efikas. E lor la, nanye pou bann zenn, zot inn detrir sekter ledikasion. Ena enn kriz, bann managers, bann edikater, et cetera, dan sekter lekol prive, mo pe koze, hein. Mwa, mo'nn gagn lokazion zwenn misie Ramdas Elaya, mo pou zwenn tout, ki prezidan Federasion Kolez Prive, kamarad Paul inn zwenn federasion. Me mo fer ou rapel, lekol prive, li kontribie boukou pou ledikasion. Pa kapav enn minis ek so misie desid tou pou zot mem, zot tou, zot trouv mwayin pou sanz le PSEA grant scheme. Par zot mem. Pou lekol piblik osi parey. Zot pe detrir tou. Get bann zanfan ki gagn trwa kredi zordi. Abandone. Lezot lor larout la, fini. Pa pou gagn ledikasion. Nou dir nou pou sanz sa, hein. Dan nou 20 pwin, nou dir sa. Nou pou reamenn sa trwa kredi la. E ledikasion, sa mem zafer pli presie ki nou ena. E sa mem zot pe detrir. Mo fer enn promes ki nou pou reviz sa PSEA grant scheme la pou lekol prive e revwar tou le sistem ledikasion. Tou bizin revwar. Lor la, pou bann zenn, pena nanye nou pou lor nouvel teknolozi, hein, pou atir bann zenn, parski sa bann job de fitir sa. Nanye lor bioteknolozi, nanye lor intelizans artifisiel, nanye. Sel zafer mo kone inn fer lor artificial intelligence, kan inn al Dubai pou get enn konpagni ki apel Billpoint, pou sey fer bann fim, ki enn konpagni indien, ki pou sey bann fim, fabrik bann fim lor mwa. Sa zot inn fer. Artificial intelligence, sa mem tou zot inn fer. Donk, seki pe arive, nou pa mem met nanye dan nou resours, e nou pe perdi nou talan de demin. E bann zenn, zot kone pena meritokrasi zordi. Rezilta ki pe arive? Boukou nou bann zenn pe emigre, pe al Kanada. Nou pe gagn massive brain drain. Savedir nou pe perdi nou kapital imin. Lanze, se nou bizin enn polisi pou retenir nou bann zenn e zot gagn bann anplwa di fitir. Pa pena sa la. Zero. Sa mo dir ou pena okenn vizion. Zot fer enn bidze, zot ti krwar zot pou kas enn gran pake, zot realize zordi ki li pa'nn gagn lefe ki zot ti krwar pou gagne. Enn bidze san vizion, kouma mo dir ou, pena nanye pou koriz ni linflasion, ni depresiasion roupi, ni kou de lavi, pou fer kiksoz pou kou de lavi. Se enn bidze, mo dir ou, fran danzere pou lavenir Lil Moris. Se pourkwa le pli to eleksion vini, le meyer pou nou pei. Sinon, sa bann la fini pei la net. An pasan, mo pe koz bidze, ena enn bout lor artis. Mo anvi dir sa. Tou seki gouvernman MSM inn kapav propoze pou bann artis, se donn zot 250 000 roupi pou enn Artist of the Year Award. Sa mem tou. Pourkwa zot krwar zot ena enn problem, donn lamone. Ena enn problem, donn lamone. Zot krwar zot pe kouyonn dimoun koumsa. Kouma Bruno Payat inn dir dan enn interview L'Express le 19 juin. Payat, mo dir la. Payat, Payat, pardon. Kouma pou swazir pou donn sa Artist of the Year Award la? Kisannla pou swazir sa? Kouma pou swazir? Ou panse si le PQs dan tanp de la demokrasi, le speaker pe trise, ou panse la, la, pa pou ena trikaz? Si ou krwar pa pou ena trikaz, ou kone ki sa ve dir? Ou krwar ena koson kapav anvole. Bann artis, se enn atou pou nou pei. Zot bann antreprener. Nou bizin enn politik pou ankouraz bann artis. Mwa, mo osi, mo'nn gagn enn rankont avek enn group artis, Bruno Raya, ti vinn, ti organize par Bichouk, ki la. E seki bann artis pe dimande, zot pa pe dimann lalinn zot, li rezonab. Ki zot pe dir? Dabor rekonet zot. Rekonet zot stati dartis. Azordi, ou kone, zot pena okenn plan pansion pou zot. Zot dan, andeor, dan laplenn. Zot pe dimann osi lotonomi. Ou kone, zot investi, bann antreprener sa, hein, zot investi boukou pou enn konser. Les zot organiz zot konser. Azordi, bizin gagn permi, me zis pou gagn sa permi la, bizin gagn permi minister, bizin gagn permi lapolis. Ou kone konbien letan zot bizin atann? Kouma ou kapav organiz enn konser, ou desid enn dat, me selman ou pa pe gagn permi, e parfwa dernie ler, dir ou non, pa pou kapav. Pa mem enn plas pa pe donn zot pou fer zot konser, zordi. Mo donn zot enn garanti pou bann artis. Non selman li pou donn zot bann fasilite, li bizin enn one-stop shop, zot gagn tou zot permi vit, zot pran zot responsabilite, e nou pou bizin konstrir enn gran plas pou zot kapav fer zot konser pou lamizik. Aster kan nou pran gouvernman, nou pa pou kapav konstrir sa hall la, sa gran plas la, an vites. Seki nou pou fer, nou pou bizin konverti enn stad. Ena plizier. Ena stad Guy Rozemont la, ki pa fer nanye laba, li vinn enn elefan blan. La ou trouve, zelev pe revolte kont gouvernman, lakoz pa'nn donn kas pou selebre Music Day. Zot pa konn linportans. Dan nou program ena pou fer ansegnman de lamizik dan enn lekol. Kouma mo ti koleg Walker Pip, ti ena enn madam, enn madam Toulsi, ki ti pe montre nou lamizik, enn klas pou sa. Sak zelev ti bizin aprann lamizik, pratik lamizik, parski li fondamantal pou nou viv ansam, sa lamizik. Lamizik, se enn kiksoz ki ini bann Morisien. Trwaziem zafer, mo ti anvi koz enn, pa tro long, lor seki pe arive ek fonksioner. Ou kone, seki zot pe fer, pe obliz fonksioner vinn dan enn fonksion e pa gagn drwa fer li. Li non selman degoutan, me li danzere pou enn pei. Zot pe tous sa kiltir MSM sa. Zot tous tou bann institision, alaster pe rod detrir bann fonksioner. Nou tou kone kimanyer promosion pe fer la, dan servis sivil. Servis sivil, se enn pilie pou enn pei, sa, hein. Ou kone, mo rapel, mo pa rapel dat, ti ena enn lartik lor Law Review. Pe konpar bann pei de Lafrik. De pei sorti net ladan. Detase. Botswana e Moris. E li dir, lakoz zot ena enn servis sivil ki pe travay for the government of the day, indepandan, inparsial. Parski fonksioner, li bizin servi gouvernman di zour. Ki gouvernman li ete, pa fer nanye sa, li, li bizin servi, sa so fonksion. MSM zordi pe detrir sa konsepsion de fonksion piblik inparsial la. Mo donn ou enn lexanp an pasan, pa ti met 11 sarz lor mwa. Ou kone enn fos fonksioner, fors zot fer bann fos afidavit. Li arive dan lakour sa. Seki zot pe fer la, li revoltan. Pe servi pretex, swadizan Public Service Day, ki'nn dekrete par Nasion Zini, pou fors bann fonksioner vinn Swami Vivekananda dimans pou selebre sa zour la. Ek sa ki chief guest, Pravind Jugnauth, ek so minis pou laba. Ena enn sirkiler zot lanse dan di public service. Misie Konay, li mem, li mem ansarz di sekreter public service. Pe apel bann supervising officers pou mobiliz maximum dimoun, fors bann fonksioner vinn dan sa, seki pou fer dimans la. Pa zis fonksioner sa, ena paraetatik, local authorities tou, ek so minis Ramdhany tou pou prezan. Pa pli tar ki yer, finn ena enn reynion fonksioner. Avantier, pardon. Minis Ramdhany laba, Misie Konay laba, e mo lord, ou kone ki ete, mo sirtou le mo. Zot bizin mobiliz fonksioner o maximum pou zot vini, bizin enn gran lafoul kan Pravind Jugnauth vinn laba. E misie pou pase, pa bizin dir ou. E lor la, silvouple, menas fonksioner. Li mem dir, si pa prezan, seki pa prezan, pou ena problem. Ou realize ki sa ve dir? E sa misie Konay la, li'nn sirkil enn form dan sak minister Enn form. Lala, ena nom fonksioner, sak fonksioner, ena zot ladres, ena zot nimero telefonn, apre dir zot signe, met enn lakrwa oubien enn right, sipa zot pou prezan oubien zot pa pou prezan. Ou'nn deza trouve sa, ou? E zot dir, zot pou tcheke apre, e si pa prezan, pou ena problem. Get ki pe arive dan nou pei. E lor la, mo trouv, ou pa pou krwar, zot met navet pou sarye bann fonksioner pou amenn dan sa fonksion la. Savedir zot pe politiz fonksion piblik a outrans. Mo denons sa, nou denons sa. Avek tou lafors si nou kapav. Parski se revoltan e totalman inakseptab. Ena le sindikalis Narendranath Gopee, Narendranath Gopee, wi. Li'nn deza, mo salie so kouraz. Li pa'nn ezite pou denons sa toutswit. Ou trouv li aberan. Alor, si pou ena dime, pou ena World Food Day, me li pou apel tou planter legim? Nou pe viv Kanada. La, bann planter legim pe plengne, zot pa pe kapav vann zot legim dan zot landrwa, pe bizin al dan enn santral. La, get la. Yer ti ena Music Day. Me kifer, ti kapav apel tou bann artis, reponn zot bann demann. Sa, tousala, seki pe arive la, se enn prev, si prev ti bizin, ki Pravind Jugnauth kone so nat dan koudvan. Li kone so zour konte kom Premie Minis. Samem li pe debat dezesperaman. E la pa bizin dir ou, kan li pou koze, li pou fer enn diskour politik. Mo tann dir li pou anons ogmantasion saler, et cetera. Les mo dir Misie Caunhye ek so minis, prepar zot, parski pou bizin reponn devan sa, hein. Si pa devan komision, si pa devan tribinal, pou bizin vinn reponn. E mo promet bann fonksioner pou ena sanksion kont bann dimoun ki finn organiz sa la. Mo deza pran langazman pou bann fonksioner. Ki li travay dan minister, paraetatik, local government, ki li dan zidisier, mo dir mazistra pe kite ki fer. Al get zot kondision travay e zot lapey. Ki li enn polisie, ponpie, ki li medsin, li ners, li bann ed malad, bann profeser. Tousala bizin reget relativite salaryal. Mo'nn deza dir sa avan, mo redir li. E nou'nn deza koz sa. E apre nou pou pibliye PRB kom enn priorite. Nou bizin get sa, pibliye PRB anmemtan. Me la ou trouve ki manier gouvernman Pravind Jugnauth ek so gang mafia dezespereman pe rod akros o pouvwar. Zis imazinn enn segonn, si par malsans, MSM ek so bann akolit gagne. Poz ou kestion, ki zot pa pou fer si zot gagne? Ki zot pa pou fer? Sa ki ou bizin poz ou kestion. The sky is the limit pou them. Mo fer enn apel a tou bann Morisien, tou bann Morisien. Fer enn devwar, al vote dan eleksion. Sa eleksion ki pe vini la, li osi inportan ki eleksion lindepandans. Li pa enn eleksion kouma lezot. Parfwa mo trouv bann dimoun pe reazir, "Hein, mo pa le sannla, lot la, pa le lot la, et cetera." Zot pa pe get lafore, zot pe get larb, zot pa pe focus. Nou focus bizin pou met zot deor. Parski lanze, se pou nou pei, pou sov nou demokrasi, sov nou liberte e sov nou pei, finalman. Ala lanze ki ena devan nou. Mersi pou zot atansion. E mo pas laparol kamarad Richard. Mersi bann kamarad lapres pou zot prezans se matin. Nou pa finn gagn lokazion dekortik ansam, setadir Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, bidze. Me azordi, se enn lokazion pou nou, e partou kot nou pe pase, nou pe gagn santiman ki lepep lapopilasion avek enn gou amer dan zot labous, e sirtou bann dimoun ki depi de nonbrez zane pa pe kapav rezwenn le de bout. Nou gagn lokazion sorti al lor koltar, kot tou bann kamarad depite ki deryer mwa, nou aktif lor terin. Me seki nou trouve lor terin, se ki lapopilasion extreman desi. Extreman desi parski bann aliman de baz, bann aliman de baz pa'nn bese. Nanye pa'nn bese. Nou ti atann boukou dan sa bidze la. E mo sit zot enn lexanp, Navin inn sit boukou lexanp avan mwa. Mo sit zot enn sel lexanp. Diber margarinn, zis avan le bidze, ti 80 roupi, e lelandime, li'nn vinn 140 roupi. Pou dir ou a ki pwin, ki kalite sa gouvernman la pa pe fer zefor pou bes bann pri, bann danre, bann komision, kouma lepep abitie apel sa. Alor ki osi, nou kone ki 75% bann reveni dan bann fwaye, preske tou absorbe dan bann komision, kouma nou dir, bann asa dan lafin di mwa. Gran problem de lapopilasion, se la serte de lavi. Serte lavi, sa enn pli gran traka pou bann mer ek bann per de fami. E seki mo pa konpran, kifer sa gouvernman la, premie e prinsipal reket di pep, bann ti dimoun, sete labes bann pri bann lartik dan sipermarse. Kifer gouvernman la fer lasourd zorey? Kifer sa minister de komers la pa pe marse kouma bizin? Kifer pa pe antann le kri de soufrans de lapopilasion? E Monsegner Kardinal Piat, enn moman, li ti dir enn zafer. Bizin avan tou soulaz soufrans de lapopilasion. Bizin kapav, nou kapav get soufrans lapopilasion. E li dir ankor, sinon pa pou ena lape avek serenite dan bann fwaye. Vwala bann term ki kardinal dalor, davan, ti servi. E li, seki mwa mo pe retenir osi, seki mo pe per osi. Nou bizin fer bien atansion a enn lot danze ki pe get nou depi lontan. E se pa enn sel kategori dimoun ki pe soufer dan Moris. Mwa, mo ena enn panse pou laklas mwayenn. Laklas mwayenn, dan boukou fason, nou kone ki li an vwa de disparision. Laklas mwayenn. E zot mem, sa laklas mwayenn la, zot mem bann pli gran taxpayers money, zot mem. E zot mem ki pe, zot larzan ki pe kontribie pou servi dan devlopman nou pei, d'une certaine façon. A lavenir, kan nou pe pran pouvwar, pa lwin la, pou biento, nou bizin kapav empower sa kategori de laklas mwayenn la. Nou bizin kapav fer li. Ena boukou dimoun dan lopozision, tou bann depite ki deryer mwa, nou touletan koz lor la. Laklas mwayenn pe apovri, e nou touletan pe met laksan lor la, ke se swa Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, tou bann depite. Nou touletan pe dir ki sa enn laspe tre inportan, e se pou sa ki nou dir ki bann zenn, kan zot pe get sitiasion zot fami, olie zot fami pe progrese, zot fami pe apovri, e se pou sa ki zot pena okenn swa ki kit sa pei la ale. Lexod nou bann zenn inn vinn enn fleo. Gouvernman pa anvi pibliye bann sif. Se pou sa ki mo'nn esey fer enn lanket personel opre de bann spesialis de lekonomi e enn informasion ki bien alarman, ki'nn degaze de sa ti soz ki mo'nn fer la, enn lazans de rekritman, plizoumwin, ki mo'nn kontakte, li dir mwa ki li resevwar, tenez-vous bien, li resevwar 10 000 aplikasion dan 6 mwa. 10 000 aplikasion de bann zenn, sak 6 mwa li gagne. Tousala pou al travay deor. E nou, nou dan lopozision, nou pa kapav res insansib a sa. Nou pa kapav res insansib a sa problem la. Nou pa kapav ferm nou lizie. Nou bizin kontigne, se enn konba sa politik, me nou bizin gete ki manier, a lavenir, nou bizin kapav aret sa lexod la, e okenn mezir dan sa bidze la pa finn pran pou stop sa lexod la. Mintnan, mo vinn lor enn lot size ki ledikasion. Apar bann ti alokasion par-si par-la ki finn anonse, gran reform ki tou dimoun ti pe atann, ki tou paran pe atann apre dezas Extended Program. Boukou finn vinn kritike, bien kritike, zame a okenn moman zot finn vinn enn moman kot lazenes morisienn pe fer fas a boukou de difikilte. Boukou de difikilte, bann defi enorm. Konsomasion de drog, nou kone, dan bann lekol, bullying, problem lor lagar, nou trouve lor bann rezo sosio ki kalite zot pe konport zot, ena bann zanfan. E se pou sa ki nou dir ki dan le prosin gouvernman, nou bizin kapav met enn sistem an plas. Enn sistem an premie klas, setadir an lekol primer, nou apel sa, dan nou zargon, nou apel sa bilo. Kouma pe fer dan Zapon, nou bizin donn zot avan tou enn program akademik, nou bien dakor lor la, me nou bizin donn zot bann kour dinisiasion a lavi. Inisiasion a lavi, montre zot bann valer, bann prinsip. Kouma vinn enn bon sitwayin. Montre zot dabor lizienn, lizienn de lavi. Gard nou pei prop. Respekte lanvironnman, respekte bann zanimo e avan tou osi, respekte bann etni. Montre zot osi viv an kominote. Anbras nou bann diferans. E sirtou, ankouraz zot explwat zot talan e osi oriant zot de bann pli zenn az dan bann filier ki zot interes zot. E se sa ki pou evit lesek e marzinalizasion de nou sosiete. Ot mankman ki mo ti a kontan enimere se matin, ki sokan, se sa mank de konsiderasion akorde a lekonomi ble dan le bidze. E le landime di bidze, minis de Finans limem, dan enn exersis, kouma li apel sa, enn exersis d'explikasion, li finn dir enn fraz : « Nous sommes dans une politique d'augmentation de nos richesses. » Li dir sa dan so, me kouma pou ogmant nou rises, si sa rises la, nou ena li deza otour de nou, ki li pa pe trouve depi 10 bann ane? Dan sak program gouvernmantal, nou trouv lekonomi ble. Nou antoure avek nou zone teritorial maritim, nou antoure de partou, e sa fer 10 an ki nou pe atann gran, gran diskour de lapar de lexekitif. Gran, gran diskour, me Aster la, nou pe gete zero, zero plan d'action en ce qui s'agit de l'économie bleue. Alor ki Moris, enn Eta osean, e mem Labank Mondial finn dir li ki nou bizin kapav ankouraz bann Eta osean, kom Moris, exploit sa sekter la, ki enn bon solision pou ki nou kapav kontre linsekirite alimanter. Li bizin, an tou le ka, enn priorite dan nou program de lalians de lopozision, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. Seriezman, mo pe dir zot, li malere. Li malere ki nou antoure dilo e nou touzour pa prepare ziska ler, apre 10 an. Alor ki Sesel ki'nn fer sa enn so bann pilie so lekonomi. Nou bizin kapav exploit sa sekter la ki zener bann rises. E mo pou termine avek enn item ase inportan pou dimoun, pou tou bann dimoun, ke se swa anba lesel, ke se swa lao, se ki gouvernman sak lane li kolekte plis ki 7.5 miliar roupi par an lor zis de zafer ki mo'nn trouve ladan. Excise duty, 4.2 miliar, VAT, 3.3 miliar, me li inadmisib ki ou pe rezener plis ki 22 miliar apre 3 an e lesans pankor bese dan sa pei la. Donk, gouvernman bizin revwar so fey de rout an se ki sazi de lesans. Li inposib ki nou koumans, nou tou ena enn veikil kelkepar, mem enn ti motosiklet, enn ti malere, li ena pou al travay. Me li pe pey sa lesans la. Ser. Alor ki nou kone pri baril depi tou sa tan inn bese e nou kone ki manier li ete. Donk, vwala ki mo ti ena pou dir se matin, e toutswit, mo pou pas laparol o lider di MMM, Paul Bérenger, ki pou adres nou. Mersi, mo salie osi bann zournalis e bann internot. Mo azout premierman enn de komanter lor bidze. Tou dimoun ki viv dan Moris e ki an kontak ek lapopilasion dan kat kwin Moris kone ki sa bidze la finn enn flop. Pa finn ena okenn feel good factor ki zot ti krwar zot pou kree. Bien okontrer, pou bann rezon ki inn vinn bien explike, problem nimero 1, se kou lavi. E se enn bidze kouyoner, kou lavi pou kontigne ogmante. Donk, pa finn ena okenn feel good factor. Dayer, se probableman akoz de sa osi ki le sink dernie orater kote gouvernman, pou dernie zour deba lor bidze, le sink dernie orater, bann orater di gouvernman. Enn bidze kouyoner, me enn bidze danzere osi, kouma Navin fek dir. Enn bidze bien danzere pou sa pei la. E se poukwa mo join Navin pou dir le pli for ki mo kapav, le pli to bann eleksion zeneral vini, le mie pou le pei e pou so lekonomi. Deziem remark, le UN Public Service Day ki pou selebre demin. Depi le 20 desam 2002, plis ki 20 an de sela, Lasanble Zeneral Nasion Zini finn dekrete ki sak lane le 23 zin pou dezigne kom UN Public Service Day. Toulezan finn fer li depi sa. San gran flafla. Me lane dernier, se te 20em aniverser sa desizion la. Inn fer li ek gran flafla atraver lemond. Pa a Moris. A Moris, zero, malgre pou 20em laniverser. Me sa lane la, par kont, akoz eleksion, akoz eleksion, pou li, mama, gran zafer. 20em aniverser, pa'nn fouti fer nanye. Pa'nn interese mem. Me sa lane la, eleksion. Nou denons, mo join la osi Navin pou denons sa manipilasion elektoral eonte e inakseptab di gouvernman de sa UN Public Service Day. Nou solider avek tou bann fonksioner, sirtou bann ki pe gagn menas, ki pe gagn presion. Nou demann zot kontigne servi zot pei kouma zot inn servi li ziska prezan e pa aksepte sa kalite kiksoz la demin. Trwaziem remark, le Political Financing Bill e amannman lakonstitision ki pe revinn devan, ki'nn sirkile dan le Parlman e ki pe revinn devan le Parlman. Mo'nn al reget mo dosie, bann diskour ki Xavier Duval, mwa mem, tousala, nou ti fer. An avril 2016, Konsey de Minis sa lepok la, Xavier Duval ti Deputy Prime Minister, an avril 2016, sa Ministerial Committee, Cabinet Committee, chaired par Duval, prodwir enn rapor lor reform elektoral, mo lor financing bann parti politik, et cetera. Gouvernman dormi. Pa fer nanye pandan plis ki 3 an. Me lavey eleksion 2019, vini ek enn lalwa ki totalman diferan de seki le Cabinet Committee ti rekomande. Konpletman inakseptab. E natirelman, lopozision sa lepok la, Xavier Duval ti alor lider de lopozision, mo ti dan lopozision, nou rezet sa. E nou ti propoz enn select committee pou fer enn travay serye, parski nou tou an faver enn kontrol de financing bann parti politik. Kalkil bien ki mo pe dir zot sa la, avan eleksion 2019, formelman, Xavier Duval, mwa mem, nou propoz enn select committee. La osi, re al dormi la. Pa fer nanye ziska lavey eleksion 2019. La, lavey eleksion, revini ek mem tralala ki nesesit enn amannman lakonstitision. Pena drwa fer bann zafer koumsa. E zot bien kone ki zot pena trwa kar pou amann lakonstitision. Zot bien kone. Li ti koumsa an 2019, li koumsa azordi, zot pena trwa kar. Ofon, zot kone zot pena trwa kar, me le bit se vinn ek sa lalwa la pou zet labou lor Navin Ramgoolam, zet labou o maximum lor lopozision. Li degoutan, pena lot mo, li absoliman degoutan e nou pou denons sa dan Parlman kan li vinn devan le Parlman. Katriem e dernie pwin ki mo pou pran, se lafer Ramano. Sa skandal Ramano, minis noter, noter minis. E ou la, letan minis Attorney General, oubliye so nom mem, hein, ti reponn a enn PNQ, le 12 zin, li dir, "Mama, osito ki Ramano inn vinn minis, promptly, vit, vit, promptly, li inn ekrir Lasanm de Noter pou fer kone." E li azoute, "Se malerezman, mo pa'nn gagn letan gagn enn kopi sa let la." Ziska zordi, zero. Sirkil sa let la, san pli tarde, aret badine. Swadizan li ekrir promptly, swadizan li pa'nn gagn letan pou gagn enn kopi, ekout twa. Me pir ki sa, so nom, li vinn dir so nom inn itilize ilegalman antan ki noter, e so stamp, si nou kapav dir, de noter osi, inn itilize ilegalman, san so permision, ilegalman, mon ser. To'nn al lapolis? Zero. Ziska zordi, tchoup tchap! Rien. Me ou la, enn noter, se enn laont, enn profesion koumsa gagn sa kalite dimoun la. E la, ti ena enn kestion de Joanna Bérenger, ki spesializ dan sa size la, ti ena enn kestion pou mardi prosin, lor la, demande, me le cabinet de notaire Ramano, konbien EIA certificate antan ki noter inn signe, inn done. E samem Ramano ki minis, letan kabine fini donn sertifika, lerla vinn minister, lerla tou akorde. Inn fou deor sa kestion la, san okenn explikasion. Speaker, ek so konplis, Jugnauth, et cetera, inn fou deor sa kestion la. Sa, zot kone zot pe al fini. Me vilin, ziska sa profesion noter la, zot pena enn respe. Donk, mo denons sa, e nou tou, nou denons sa, e nou pa pou larg sa dosie la, zordi e demin. Mersi. Mersi. Ki zot reaksion par rapor a sa march aryer des autorités lor lamann 25 mor? Non, an tou le ka, si mo kapav dir, nou pe etidie sa bann amannman au Road Traffic Bill, alor, à la loi, hein, le Road Traffic Amendment. De nou kote, kote MMM, lindi, nou ena enn seans travay, lindi, tou bann depite pou met latet ansam. Me kapav inkonpetan koumsa. Alor, amenn enn lalwa pou amenn bann amannman au Road Traffic Act. Sa kou la pe bizin boure an dezord pou amenn bann amannman a bann amannman. Me ki kantite inkonpetan kapav ete? E an pasan, sa inbesil la, la, nou gagn la. E ou la, mwa, mo trouv sa enn laont pou enn pei modern kouma nou ete, pou enn ti kas, pou al gagn ti kas ar dimoun. Taler la, zot pa pou krwar mwa, mo pe vini. Mwa, nou bien gete, mo dir, la, la, zis divan lantre lotel. Enn loto, zot pa pou krwar mwa petet, enn loto devet dan landrwa, so plak dimatrikulasion oranz. Hein? Oranz. Mwa, mo frot mo lizie pou gete vremem sa. Me tou kalite non, inbesil, bann foli grander. Me ki manier lapolis kapav aplik lalwa? Hein? Se enn laont tousala. E la, zot pe vini avek sa bann amannman la, pey plis ankor, fer lapopilasion peye, e fane, papa. Met enn lamann 25 000, apre bour an dezord, sa li vinn 1000. Me sa, se dign de sa gouvernman la. Nou pou etidie li de part et d'autre e nou va pran pozision mardi dan le parlman. Mo azout enn zafer, sorry, mo deza koz lor la longman, hein, lor problem lamor lor larout e ki bizin fer. Se pa par met bann lafis, PMO, korpot PMO ki pou ena sanzman. Ena bann sanzman drastik ki bizin fer lor tou le sistem pou gagn mwins lamor. E sa mo dir dimoun. La, mo pa pe rapel, se pa li vinn 68, se pa konbien la, deza. Me ena bizin pran le toro par le korn. Ena bann zafer ki bizin fer, ki sa gouvernman la inkapab de fer, parski zot pa konpran nanye. Sa mo ti anvi azoute nek. Donk, nek ogmant lamann, li pa lasolision. Wi. Bien, me profeser, ki mintnan ki bidze termine, nou atann mintnan ki lopozision prezant enn program ekonomik detaye. Eski li pe vini biento? Wi, wi. Ou trouve ki pe arive le program la an Frans? Zot inn pibliye program. Ou trouve ki pe arive? Non, nou pe travay lor le program. E nou avanse boukou, hein. E mo kapav dir ou, an tan e lier, pou gagn nou program, me get enn zafer ki inn arive. Nou prezant 20 mezir for. Al gete konbien gouvernman pran ladan la. Mwa, mo dir pli inportan la, se fer sir tir bann la. Parski si zot reste, mo dir ou taler la, pena nanye ki zot pa pou fer. Defa, mo va azoute, Xavier Duval, kan li ti avek nou, inn fer nou perdi boukou letan. De mwa e de mwa de sela, nou ti kre enn komite koprezide par Xavier Duval e Ajay Gunness, isi prezan. Kantite letan linn fer nou perdi, kan linn ale, bon, debara, pe akseler travay la. Nou kamarad Osman Mahomed inn pran plas Xavier Duval, selman bidze inn vini. Bidze inn bien kal nou dan sa travay la osi. Inn fini repran sa travay la. Me bidze pa ankor konpletman fini, Finance Bill pou vini la. Wi. Nou pou bizin konsantre lor Finance Bill. Me, kouma dir Navin, nou bien progrese, nou pou akselere, e si zafer la vinn vit, me nou pou akseler vit. Me travay la pe fer. En parlant de marche arrière, mo oule plis, pa zis lor plak imatrikulasion ki fer marche arrière. Mauritius Telecom ti ogmant so bann fre internet, mobil, et cetera. Sa osi, zot fer marche arrière sa semenn la. Selon ou, ki explik sa, de zafer? Enn parti, Enn parti, par exanp, lor internet, mo kapav dir ou, nou dir dan nou program, internet pou gratwit. Pou bann ziska laz, mo krwar, 19 an, nou ti dir. Zot, hein? Tou dimoun, tou dimoun, pardon. Me bann zenn ti pou gagn, la, zot fer li 18 an, zot, lakoz 18 an vote. Zot kopie, me mal kopie. Mem parey partou. Mo pa tro konpran kestion lor. Kifer sa de zafer la, setadir pak imatrikilasion e lahos internet, zot toulede, zot pa fer la, zot regile, zot bizin vinn apartienn. E eleksion ankor laport, lakoz sa. Non, inkonpetans inkrwayab. Pa inkonpetans zeneralize. Alan Ganoo pe dir li pe organiz bann amannman. Pa, se enn larmonika politik, sa. Pa armonize. Se enn kloun. Li pe ale la. Véronique kone ki so responsabilite dan sa sirkonskripsion nimero 14 la. Li ale, gard. Marke, garde, li ale. E ou kone sa Hermine la? Samem li pe donn kous kado. Véronique konn sa pli bien ki mwa. Poz enn kestion, kifer zame Alan Ganoo, enn dimoun ki eli ar li, reeli ar li, repoze reeli ar li? Zame li debaras tou, King West, King pou tourne biento la. Nou pou fer nou enn devwar. Fini ek Alan Ganoo. On a point of order. Wi, ki nou donn enn idea, sak ti atir latansion lor sa. Ki zot pe propoze pou redwir sa tan d'atant la, sa bann problem ki gagn la, sa? Mo ti deza mansionn sa an detay, ler ti fer enn ti joke tou lor mwa. Parski mo ti dir ki nou bizin dijitaliz tou. Pa oblize al met lake. Nou enn pei 2024 la. Al get dan bann pei ki pe progrese an Afrik. Tou fer lor internet. Pena nesesite pou fer sa. Mo mansionn sa, ou pa ti la? Mo ti mansionn sa. Pa sir osi. Wi. Eski pa plito desantralize tou? Be sa mo dir. Ou ve dir seki mo dir la. Me an tou ka, kikenn inn rakont mwa, vomie mo get li bien, dijitalizasion. Wi. Sa ki nou pe koze la. Wi. Me kikenn inn rakont mwa kot Lenn inn arive. Wi. Extraordiner. Tou zafer digitalized. Wi. Lenn inn fer enn pa de zean. E la, kot nou bizin aprann de Lenn, nou pa aprann. Wi. Rwanda osi, hein, inn fer sa. 2022, lor bidze, ena boukou aktivis du PDR, de lopozision, pe dir ki gouvernman pou kopie sertenn bann mezir. Wi, mwa osi mo dir sa. Gouvernman pe dir ki zot sirpri par sa bidze la, parski pran bann, sertenn zot bann mezir, bann bon mezir, ki zot ti pa anonse, e sertenn bann mezir ki zot pa ankor anonse, zot finn deza aplike. Eski se vre? Bann mezir ki nou pa ankor anonse, ki inn arive? Sertenn bann mezir ki zot pa anonse dan zot program elektoral, me zot deza finn aplike. Kouma zot kapav vinn aplik li kan pa ankor fer? Non, seki mo dir ou, seki ou'nn anonse, gouvernman inn koumans aplike. Wi, wi. Sa mo dir ou, me pa premie fwa sa, hein. Toultan zot kopie seki nou fer. Sak fwa, zot pena lide zot. Sak fwa zot kopie seki nou, nou dir. E la ou la mal kopie. Sak fwa sa. Enn kestion a Michel Duval. Yes. Ki reaksion par rapor o fe ki MCC pe disoud? Ben, ziska ler mo pa ankor trouv nanye, inn apel mwa, non? Kan li apel mwa, li apel mwa. E nou ti dir sa, hein, ou rapel nou ti dir, petet ou pa ti la, ki FCC la inn fer pou target lopozision sa. Mwa premie, aster Richard Duval inn vinn ladan. An tou ka, ena enn mize, mwa, mo demann dimoun koumans prepar enn plas dan sa mize pou li la. Pou enn boug ki apel Bikari la, papa. Sa. To krwar mize? Hein? To krwar mize? Mize tro bon pou li. Retrouv Speaker sa semenn la, nou vinn avek enn nouvel mezir kot dezorme pou bizin swa dikoute kan li vini, swa sispann enn zourne ou met deor. Kouma zot pou reazir a sa semenn la, kouma zot pou fer? Me nou koz sa taler la. Ou kone, Ti enn konvansion sa. Ki kan Speaker rantre, Speaker sorti diboute. Me sa Speaker la, li'nn depas tou le born li. Nek sispann dimoun, sispann dimoun. La lakoz Fabrice David pa diboute, li sispann li. Me nou pou gete ki li pou fer mardi prosin la. E, met tou lopozision deor alor. Ena enn dizenn de minit de sela, Sandra Mayotte, an konferans de pres, inn fer enn lapel a zot, pe demann zot koumans respekte bann manm lopozision, respekte le Speaker, e osi si Arvind Boolell pou fer bann zes obsen, sipozeman, dapre li. E li pou fer enn apel, petet zot resezi zot, aret servi lemo tchakwa, parski se enn mo tre vilger e Kisannla ki pe dir sa? Sandra Mayotte. Of all people. Amenn tole plito, al lapolis plito. Sa dimoun sa. Enn tchatwa pe dir pa servi mo tchatwa. Wi. Non, me fransman, mo pa kone si zot inn fer atansion, mo pe koz sa ek Navin taler la, sa boug Speaker la. Me kot li pou ale? Alor, kouma pe fer akoz so fason det, sa Speaker la, Fabrice David inn res asize. Enn Speaker, ou'nn gete ki li'nn dir motamo? Eta, to res size. Leve ta. Eta, to res size, leve ta. E la la. Depite. Me pou selman boukou plas pou manke dan mize pou bann dimoun kouma Bhikharie, kouma Phokeer, et cetera la, papa. Mama. An Inde, wi, ena enn minis pou Lasanble, enn minis pou Parlman, enn minis pou Lasanble. Responsab, Mo pa krwar pou Moris. 60, 70 depite la. Non, me mo sipoze se rol whip. Rol whip, and then leader of the house, et cetera. Les la pou. Paul Bérenger, taler la, nou pe koz bann gamin, trouve li donn molton, ena pe donn microwave, Li ti pe donn kous li, hein, pa molton. Wi. Anba molton la, ena kous. Dan foto la, ou trouve. Fitir kandida Galan Gano, nimero 13, dan arestasion, pe donn lapolis t-shirt. Eski li normal sa, non? Ditou li pa normal. Se pourkwa nou pe dir bizin sov sa pei la. Zot pe detrir tou. Aster imazinn enn kou, si zot revinn o pouvwar dime, ki zot pa pou fer? Se pourkwa bizin fer zot ale o pli vit posib. Non, li vreman degoutan. Kot zot inn arive la, me fransman, pou kone de kwa zot kapab, bizin get Speaker la. Wi. Me Speaker la, li pa tom depi lesiel, li vinn sot dan lanfer, sa. Speaker la, li swazir par Pravind Jugnauth. Li gagn backing tou sa bann depite la, mardi apre mardi, tap latab, bien. Me pena nanye permet ou ziz seki MSM inn devenir. Lot zour, mo pe get bien stati bonom Jugnauth. Ah, mo ti krwar, enn moman done, li bez enn kalot. Sa bann MSM, seki zot inn devenir la. Ena la. Kan ou get seki MSM inn devenir vreman. Donk, si zot panse pa resanble sa, Mo pa get li, mo pa kapav dir. Bon. Ena enn lot aktialite dan lasemenn la, Hindu House. Laprezidant pe akiz le vis-prezidan ki lopozision ki deryer sa la. Le vis-prezidan, Krishan Ramsingh, li, li akiz laprezidant ki li pe fer kanpagn pou MSM, li propoz avek MSM. Kouma zot pe swiv sa? Nou pe swiv sa, mo'nn trouv video la. Pa'nn zwenn personn dan Hindu House, mwa, hein. Me selman mo kapav dir ou, li ena rezon kan li pe dir ki prezidant la pe fer kanpagn pou MSM. Ou kone? Se pa, pa depi mintnan, hein. Pa depi mintnan. Depi dezane. Wi. Dokter Ramdhun, ena boukou spekulasion lor dat eleksion, dimoun pe dir lafin out, ena pe dir novam. Dan levantialite ki lafin out, eski lalians de lopozision inn pare avek program elektoral pou prezante zot lalis kandida? Wi, nou fek dir sa taler la. Kamarad Paul fek dir, nou pe travay, non, me koalision, nou pran program. E sirtou, ena kandida ki propoze de lavan, e mintnan zot pe retrakte, sa pe met de kote, par exanp, Annabelle Savabaddy, si To'nn vini zis poz sa kestion la. Pena personn ki gagn investiser avi, inkli mwa. Pa existe sa. Donk, nou dan lalians, nou pe gete. Ena bann sanzman ki nou fer, li koumsa. E nou'nn avanse boukou, hein, mo kapav dir nou'nn avanse boukou, me nou ankor pe, ala, nou gete. Si sirkonskripsion ti fini finalize, ena pli lwin ki sa? Wi, ena pli lwin ki sa. Alor, mem kestion, Le Défi Quotidien du 21 juin pe afirme ki bann manm Parti Travayis pou demisione si ena de kandida MMM, setadir si Toulouse vinn laba. Eski ou ena bann ansien laba ki pou demisione? Parski Défi Quotidien pe dir sa. Mo pa'nn trouv okenn let demision. An tou ka, mo poz sa kestion la parski mo'nn amenn lartik la ar mwa. Me nou pa bizin reponn, ou pa'nn lir lartik la. Nou kamarad prezidan Parti Travayis, inn fout de kalot. Inn dir, inn azoute, c'est sûrement une fake news du MSM. Gete, fristrasion kan ou swazir kandida, oblize ena sa, fransman, hein. Toultan ena. Toultan ena, tou eleksion. Me sa, mo kone ki manipilasion li ete. Misie Bérenger, parski depi kan nou travay avek Dev Manaman, so depar, kouma zot... Me dernie, mo pa le koz enn dimoun ki'nn desede. Li'nn desede, li'nn fer so travay, kouma li krwar ti bizin fer. Non, dan mo ka, enn radio, mo krwar Radio One, mo pa sir, me enn radio ti telefonn mwa boner. Mo'nn dir di bien de Dev Manraj, mo'nn konn li, mo'nn dir mo bien sagrin li'nn kit nou. Me okenn lezot lagazet, okenn lezot radio pa'nn kontakte mwa. Mo galou deryer radio, deryer lagazet, ikonpri Le Mauricien dayer, hein. Okenn pa'nn kontakte mwa. Me so bit, seki inn kontakte mwa, mo'nn donn enn komanter d'enn ami. Parski mo konsidere ki nou'nn travay ansam. Navin ti Premie Minis, mo ti Vis-Premie Minis. Nou'nn travay ansam, Dev Manraj. Bheenick ti minis finans. Ti deza sekreter finans, e deza li de sela. Wi, wi. E dayer, mo fer ou rapel, letan li ti gagn problem. Ti gagn boukou problem, li, hein. Mwa, mo'nn reamenn li dan PMO. Mo ti met li an sarz delivery unit pou fer bann zafer pli vit. Parski li pou kapav. Akoz sa, mo ti reamenn li. E li'nn fer so travay. Li ti enn gran komi de Leta, sa bizin dir. Depi yer, finn anons acting financial secretary, Misie Ramchahaz. Trouve souvan, kan ena nominasion, pa nom dimoun la direk, zot met acting. Explikasion. Non, se kone ki so explikasion, li fer acting, kan gagn eleksion, to pou gagne, si pa gagne, to pa pou gagne. Souvan pe fer sa, ek lapolis pe fer sa la. Pe rekrite, me pa pou gagn nanye la ziska apre eleksion. Le pir, se sou kontra. Wi. Kan met bann top, top job, inn mete sou kontra. Be sou kontra la, sa ve dir yes man, yes woman, man la. Wi. MSM, Navin inn bien dir, MSM pe pouri tou. Depi latet ziska lipie, ziska zong. Tou pe pouri, tou pe manipile, tou pe polie. Leader extra-parliamanter pe dir ki konsernan Xavier Duval, li pe fer reinifikasion lopozision an avan Moris, li ve repran Nando Bodasi, pou al fer lalians MSM. Ou tann sa? Nou tann tou kalite rimer, me sa kestion nou bizin poz limem. Ki, pa la, la, ki plis. Nou bizin poz limem. Be, kamarad Paul Bérenger fer explique, mo krwar ou pa pou port atansion. Non, li, mo krwar li pe, oubien bann kestion plante ki ou pe vinn repete, parski ou pa krwar ou gagn larepons. Li reponn sa taler la. Ou'nn trouve deza, ou'nn trouve ou deza met sink dimoun gouvernman koze dernie zour bidze, zame inn arive ni ek mwa, ni ek kamarad Paul Bérenger, ni ek Anerood Jagutpal, mo bizin dir. Zame. Ni ek Sir Seewoosagur osi pa'nn arive sa. Me Metro Express pa kapav. Non, non, pa kiksoz. Fransman, mo konn Anirudh Jugnauth depi 81 vini. Wi. Donk, boukou kiksoz, ena bann diferans. Nou ena dezakor avek Anirudh Jugnauth, li ena so defo, et cetera. Me lor boukou kiksoz fondamantal, ena enn diferans fondamantal ant Sir Anirudh Jugnauth e sa ti boug la. Kisannla? Kontrerman a, non, mo bien gete, mwa, hein. Mo bien gete, mo pa krwar li enn sedev, mo dir fran. Me mo pa le mank di respe a enn defin, mo pa le mank di respe d'okenn fason a Sir Anirudh Jugnauth, me li pa enn sedev. Aksidan metro pe vinn inpe pli souvan. Ankor enn fwa, sa semenn la, ti ena mor kelke tan de sela. Nou pe dir, eski piloti, pa piloti, ti pou rezoud problem la? Piloti ti pou rezoud problem la, de problem ti pou rezoud. Ou kone bann exper singapourien. Nou fer zot vini pou fer sa travay la, parski mo ti al Singapour, mo ti vizite sa. E zot ti explik nou kifer bizin met piloti. Pou de rezon, pou aksidan ek pou pa fer trafik vinn pir, seki inn arive. Apre inondasion, trwa zafer zot dir. Me zot, zot krwar zot pou fer. La rezilta nou pe trouve, inkonpetans ankor. Non, me selman, nou pe dir zot enn zafer ki tou nou, nou tou witness li toulezour. Inn fer metro pou fasilit lavi pasaze, me pou aret anbouteyaz. Se sa lide. Li pir ki tou. Gramatin, pou sout Vacoas, Curepipe, tousala, ou desann ver Port-Louis. Masak. E se enn masak. Lakoz metro la. E? Tramway. Tramway la, metro la. Personn pa konn so kont sa, hein? Nou ki pou kone, prosin gouvernman ki pou al balans kont, ki pou konn so douler. Dan Committee of Supply, lezanti, mo krwar inn interpel minis, inn donn enn sif, inn dir, depi antre an operasion, preske 1 miliar, inn fini inzekte pou operasion, maintenans, et cetera. Pena nanye a vwar ar le loan, hein. Me se 1 miliar ki fini mete, mo krwar, pou gagn lane finansier, 300 milion, zafer koumsa. Se sa, le kalkil. Wi, e dayer, li dan bidze, hein. E kouma mo dir taler la, pe mete kas, pe pa pe gagn nanye an retour. Pou kontigne mete la. Se enn dezas. Parski mal fer, mal kalkile, mal tou. E li pa pe figir kom det. Li figir kom equity. Pa det sa. Ale, ale, mersi boukou.